Hi everyone, welcome back to my channel. How are you all doing today? I hope you all are fine. My name is Lady Flash. I want to use this opportunity to appreciate my old subscriber. And if you are new, you are welcome. Don't forget to subscribe and turn on the bell so that each time I upload a video, you will be notified, guys. Thank you, thank you, thank you. I appreciate you all. God Almighty will bless you all for sharing my video, for watching my video, for following me. Okay, guys, don't stop following me. Don't stop sharing my video. Like and comment. Share with your family. Share with your friends. Thank you, guys. I appreciate you all. Okay, guys, another video don come again, my people. This is so painful, my people. It's so painful, man. What is this? What is happening in that country? What is happening? Huh? What we did to deserve all this in that country? Huh? The citizen. I don't know what we do o. I don't know wetin we do them o, wey dem dey treat us like this o. We citizen, wetin we do now? Governor and president, I don't know wetin we do now for that country o. The way una dey treat us, eh? See people wey dey suffer, dey manage their life, dey go. You no know where they for find money. You no know how they hustle take start this business. You go there now, just one day. You go there, you collect wetin dey inside that market, wetin you go fit collect. Then una break everything, una put fire. These people wey dey this market now, wey dey sell for this market now, where they wan start from? Where those people wan start from now? Zero. Huh? How you go say make some of the people wey dey here now, wey dem no go do something wey dem no suppose to do? You no see say the thing dey increase. The thing go dey increase. Eh? Somebody wey see say na no hope, nothing, nothing, no know where e go start from, because this business wey im dey do now, na im last bus stop. Huh? Na im hope. Na im take dey survive, take care of the family, take care of himself. He hustle take start this business. Now, go there just one day, just one day. Collect wetin una fit collect, una destroy everything, una put fire for that market. And this market now, they say e worth 200 and something billions of naira. Wetin happen? Do the citizens deserve this? They no deserve this. They no deserve this at all. No social help, nothing. Go Western world. There is social help. And we have everything in that country to be doing all this. Nothing like that. Una dey chop the money alone. The money no dey circulate. Huh? Una dey chop am alone. Eh? Rivers State governor, Rivers State governor, where are you? Where are you? All those people, they no deserve this. They be citizen of that place, in that country. They no deserve this. Please, where are you? You now, you dey cry now because say hand don meet your sister. You dey cry. You never see. Na you hand go meet, because all those people wey come do this thing, they no be people wey dey protest o. Because they dey do all those one to stop people wey dey protest. And it's very bad of you people. It's very bad of you. They are doing this thing to stop the protesters. And protester was just doing a peaceful protesters. And una go send una thugs. Make dem go dey destroy things. Make dem go dey kill people. Make dem go. Ah no, this country, God pass una sha. God pass una. God pass una. You come dey cry crocodile cry here. You never see. Well, guys, let me leave you guys to watch this video. Tell me what you think about this video. Leave your comment down below. Till I come your way next. The video is short. I was being chased after. The people are still disturbing the whole area. One of him, he be one of them. People dey worry, The whole area. Dey worry am for The whole area. Phone. The whole area is under fire. The video coverage I'm doing now is a risk because they are still around. They are watching at me. My life is not safe, but I have to do this thing to bring out evidence. We need evidence. We need the world to see. We need Rivers State government to look into this matter. We are citizens. We are citizens. We don't deserve this kind of treatment. We don't deserve this. This market is being brought down. Everything has been taken away. The livelihood of over 250 people has been destroyed in just a day. This market is worth over 250 million naira, and the whole money is gone. The goods in the market is gone. God, please help us. I am the PRO of this market. God, help us. Help us. Help us, oh Lord. This is my stand. And in this stand, I have over 50 pieces of phones, working phones, but none of them is to be found. This is where my tools, my machines for work, everything were inside there. This box is empty. I will take you to my container where I have a This is my container where I have over 30 pieces of cell phones, working phones, my tools, my machines, all of them, they have gone. They've been taken away. And this is the life. What kind of life is left for us? What do we do from here? It is fine. This is our evidence. Nothing is left in the market. Nothing is left. Nothing is left. Not even a single shop is left untouched. Everything has been destroyed. Thank you for watching this video. And if you're watching this video, please share this video. Tag the Rivers State government. Tag them. Let them see. Thank you.